Puyeng, aduh puyeng. Ini mau lahiran ini. Kalau kata orang kita mau beranak. Udah bulannya. Tapi orang megang duit ini. Mana ya? Mau kerja orang ini. Kemana ya? Apa ke rumah temen gua ya? Kali aja dia punya simpenan ya. Jalan aja dulu kali ya. Ntar mau ketemu nih sama orang ini. Aduh. Halo. Halo. Orang sepi banget, rumah jadi kayak kuburan. Halo. Het, aki-aki berisik banget, ngapa sih? Ngapa? Gak tau orang lagi repot apa? Ini segala ngapa? Kopi, aus banget gua habis dari kebun. Buran ngopi. Ngopi mulu, kan tadi pagi udah ngopi. Nah tadi mah pagi, lebih ada mau siang ini mah. Lu bikin kopi lagi, aus banget gua. Udah dari kebun, dari pegawai. Udah ya, kopi ya. Oh iya. Gini Neng ya, udah Neng, buran. Ngopi mulu nih, olok banget. Yaudah tungguin. Udah, suruh bikin kopi doang pakai marah-marah. Bagaimana kalau gua punya bini lagi? Cuek banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, situ. Orang kelihatan. Ada tamu ini. Nah, dari mana? Oh no, kita biasa muter-muter. Tumben banget tuh kagak sari-sarinya. Pengen mampir nih sama darah kita ini. Iya, sehat tapi penting ya. Alhamdulillah. Ya, sehat tuh gede sih. Oh. Duduk aja duduk, ya, biar enak. Ya. Ya. Nah, kan kalau dari duduk mah enak gitu namanya kongko gatel amat ini gua. Ini dari mana ceritanya lo? Habis ngayap kita silaturahmi ke rumah temen, kangen kita. Iya sih emang lagu, cuman romana gue lihat kalau badan lu gue lihat emang lu mah segar, sehat ya, gitu. Ya pokoknya lu mah senang dah, makan banyak. Mana-mana ge orang emang niatnya seneng banyak, niat sono seneng, niat sini seneng. Gua ge niat lu seneng. Lu seneng dari mana gua awak gua begini, ngata ge ngenes. Ya awak kan bukan kelihatan dari awak, gua mah kelihatan doang ini gemuk lah. Apaan lu, gua mau tiba main di kebun doang. Lu gua punya penyakit kanker ini. Maksudnya? Kantong kering. Buset, langsak begitu mah. Hei, yang gua denger mah bukannya lu sekarang jadi manajer. Ya, elah, itu mah gua nyohor gitu, biar teman-teman gua tahu gua sukses. Buset ngambul. Pada mah gua tani. Sudah tani apa? Tani macul. Sama kayak gua. Singkong. Iya. Ya, sama kayak gua tuh, gua mah tibang singkong sama pisang yongko hilang mulu dicolongin orang, malah tiba-tiba pisang kepok sama pisang pulak itu gaya alo gua kerja deh. Ada tamu. Iya makasih. Dari mana bang? Habis dari main kok rumah temen. Rumah uplak amat. Ini ada tamu. Ini lu bikinin kopi dah. Ya buat nemenin gua. Kalau kopi kagak air beras kayak lu kasih. Doyan kan ya? Udah. Hah? Emang gua anu yang bekas nyuci beras itu. Romano muka lu lecek banget tuh kayak cucian habis diperas. Bukan kata. Ngapa emang? Ini bini gua lagi mau beranak, udah bulannya. Lah syukur alhamdulillah atuh kalau begitu mah, bini mau beranak mah. Lu jadi pusing banget lah ngapa. Puyeng pokoknya gua ndak ada. Puyeng apa? Gua kemari justru sama lu ada perlu. Perlu ngapa? Lah katanya lu punya simpenan. Buset. Kalau ngomongin simpenan pelan-pelan lah bini gua denger. Lah, terus katanya lu banyak simpenan, bagaimana sih? Kalau soal simpenan mah gua mah tenang-tenang aja, banyak simpenan gua mah. Lu mau yang mana? Mau yang di pojok, mau yang di pinggir atau... apa? Jadi begitu bang, lu punya simpenan bang? Dah. Ini kok boleh? Lah lu ngapa? Pokoknya nggak ikhlas, nggak ridho. Pulangin gua ke orang tua gua bang. Lah. Heh. Kucing deh. Lu sih. Lah orang gua ngomong apa? Lah bini gua ngambek dah. Lah gua ngomong apa-apa, gua ngomong emang begitu. Lu nya lagi PA. Bini mau beranak, bukannya didoain, bukannya ikhtiar kesana kesini jadi segala mau nyari simpenan. Lu udah kagak betah lo. Lah, emang gua tahu nih bini lu jadi begitu, kopi gua tublek ini. Bodoh amat jadi segala kopi. Bini gua bagaimana lu jadi ngambek? Lah urusan lu, emang gua kan ngomongin apa tadi? Gua ngomong nanya simpenan. Lah iya emang gue tahu simpenan gua banyak kan jadi omongin. Lah lu ngomong simpenan lu banyak. Lah emang banyak, lu simpenan yang bagaimana sih? Simpenan duit. Buset. Ya. Huh. Lu minjem duit? Lah iya, emang gua ngomong apa? Gua kata kali simpenan umpuan. Ya, lu sih gini gua udah ngambek. Lah lu tuh bilang katanya unggar petakan, unggar di mana lu punya. Lah lu ngaku tadi. Nah, lu minjem duit? Iya. Jangan kemarin minjem duit, Mak. Gua gitu duit gua tinggal 2.000 doang. Kesana lah. Segala gara-gara lu, bini gua jadi ngambek. Ya elah, minjem gua berapa ki gua mah? Nih, kalau minjem duit mah nih. Gua ada tibang 2.000 mah nih. Ya, 2.000. Tuh, loh, tibang 2.000 ki gua punya nih buat lu tuh makan tuh. Ah, kurangin lagi. Cuek banget. Cuek banget lu. Gara-gara lu, bini gua ngambek. Lu minjem duit? Iya. Jangan kemarin minjem duit, Mak. Gua gitu duit gua tinggal 2.000 doang. Kesana lah. Segala gara-gara lu, bini gua jadi ngambek. Ya elah, minjem gua berapa ki gua mah? Kagak ada 2.000 nih. Mau 2.000. Nih. Mana tahu duitnya hilang kali mah, diambil bocah. Piringan lu kayak susahan dari gua. Cuek banget lu. Nih, kalau minjem duit nih. Gua ada tibang 2.000 mah nih. Ya, 2.000. Tuh. Banyak orang turun sekoci.